तना फोन kaham haine hai teke channel ni bagai video mane joto ni bagai ne sisi sono mo hai belai ni wana ma sengsa tai kiri ma sengsa ngai tongka khoroksa chala Biswajit Devarmani mangai tak Hyderabad state onu sam khai tongo area rok to oro tong hi sai malaya khosung ke bono sung naito goi tiklai lai ni bagai chai tokjak boni je emon samung nongra nokjagoi je tini blai ni wana ma sungsa khai clear no kok ma salai sinai ango salani photo rokno phono goi rono parang ke ambasa side ok lai boni ta Biswajit Devarmani boni kahani ke amohai khoroksa burui Sorai 14-15 বছর ni burui no emo haike je hamjak laimani bisingo je samung sitra ba bo jor jabardasti rok khai je o burui ni private part rok boni dehar burui rok ni je bebak tongmani private part amo hai rok no phunok dehi sangoi Beri phunung na musuk ya phana hamjak mani bising tei chrai phana lachi kiri ke ma phunuk jaka phunuk mani bisingo osola je tom hayak khainai haine haibo social media bo post khai roka ge konomote hundo khai honlai salai o video no delete khai romakha Tawak sejora, mungkin, hai pun jeng caitok tunggu usulan orang ni bagai, mungkin angzot tu cepat hasil ni lokrok no bukoyo, bapak dia tongnai jot tu cepat sarap no bukoy jawo, usulan ni address, baru jaga wa tong sipai lah angke, sana ni bagai, angway kontak kaji, ang kontak number roy rono, mungkin senggono romoi jeng kotor mazra roi manai hai bang sing chai tok lai jak sini je prasa thansa Hyderabad NGO tini bising tei bo okes sajak ngai tongo hai ni bagai ani YouTube channel ni through khai phade jeng osrai no rong lai mano ba pharang lai mano nei ang o video mas namani Ke joto lokorong no koinai jara ani video nuk tonai rokno asekin share khai o cholano chungje khobon romoy tiklai manai jar khai ge jara sila hang ke comment section no khai bahai no boni address bo boro tong kisa sahar bai ke belai sanai paithago omnon koina ni musugo sikli rok hamjak lai khanu ang pula bu video khai thangjak o kokno toigi je sekpano narok hamjak lai tongphano ja chalabai jodi nini private part phunuk dihi hunjaka angke jibonon ta phunuk di amo hai phunuk mani blaina saya sini sakni thani o bohoro bo hayang nai bohoro bo break up thanglai nei noro amo kono no guarantee krei Kisi sana bisingo pasi kok bang lai break up thangla hangke abo jenni ni private part phunuk mani abo social media o je khono chalarok jenni ni private part photo ba video nainai rok borok je khono post khainai aine bagai nije no safety ke tongdi khas khai buri rok no nije ni sak no nije ni safety khaidi nije ni sak no nije ni rokha khaidi olo jodi safety khaya rokha khaya ke lasimu nije sagono kolainai asukno ke o video no asuke share khaidi o solano manjaglai hontoi ke oro sakao ang norokno phono gunai o chalani photo ke jesuk mansak share khaidi ke jodi boni address rok man kan ke comment section no phai
जोंनो किसा हेल्प खायफे बेखे ब्लाइनो सानाय हामबाय जतनो खनमखा